Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене лӑпкӑлӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен органӗсене туса хунӑранпа 102 ҫул ҫитрӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре тимлекенсемпе милици ветеранӗсене Петӗр Хусанкай ячӗпе хисепленсе тӑракан культура керменӗ умӗнче саламларӗҫ. Хурлӑхлӑ кӗвӗпе колонна Шупашкарти шалти ӗҫсен органӗсен ӗҫченӗсене халалланӑ палӑк патне ҫул тытрӗ. Ветерансем, кадетсем ятарлӑ служба тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫ хунӑ ӗҫтешӗсене тав турӗҫ, палӑк умне чечексем хучӗҫ. 1920 ҫулхи утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫӗнче рабочи милицине йӗркелеме тытӑннӑ. Ҫак тапхӑртан паянхи кунччен вӑл Тӗрлӗ ят йышӑннӑ. Анчах халӑх лӑпкӑлӑхне упрас тивӗҫ улшӑнман. Михаил Киселев ҫак тытӑмра салтакран таврӑнсан ӗҫлеме пуҫланӑ. Юратнӑ професси тивӗҫлӗ канӑва тухсан та вӗҫертмест. Халь танлаштарсан пирӗн вӑхӑтрипе хальхи вӑхӑтпа вӗсен халь техника вӑйлӑ. Техника вӑйлӑ пур енчен те. Транспорт анчах мар, пӗрле вӗтӗ ӗҫсене тумалли мӗнсем те связь, вот связь мӗнле халь вӑйлӑ. Каймалла мар. Эпир ӗҫленӗ чухне экспертиза тума паратпӑрччӗ Хусана. Уйӑх, уйӑх ҫурӑ кӗтетпӗрччӗ. Халь ҫав мӗнсем сетьсем пур та, ҫав сетьсем тӑрӑх 5 минут та кирлӗ мар. Преступленисен ҫулне пӳлес, тунӑ йӗркесӗрлӗхе уҫса парас тӗллевпе кӑнтӑрла та, ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Общество вырӑнӗсене лӑпкӑлӑхпа тивӗҫтерес, пурлӑха упрас, терроризмпа, коррупципе тата ытти сиенлӗ пулӑмпа кӗрешес ӗҫре те тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакан харсӑр, хӑюллӑ, шанчӑклӑ ӗҫченсемпе ветерансене саламланӑ май уявра тӗрлӗ награда парса чысларӗҫ. Служу России!